I would like to buy this. ကျွန်တော်ဒါကိုဝယ်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒါကိုဝယ်ချင်ပါတယ် I would like to buy this. I would like to buy this. I would like to buy this. What would you like to order? ဘာကိုမှာချင်တာလဲဘာကိုမှာချင်တာလဲ What would you like to order? What would you like to order? What would you like to order? What would you like to buy? ပါဝယ်ချင်လဲပါဝယ်ချင်လဲ What would you like to buy? What would you like to buy? What would you like to buy? Would you like to go with me? မင်းငါနဲ့လိုက်ချင်လားမင်းငါနဲ့လိုက်ချင်လား Would you like to go with me? Would you like to go with me? Would you like to go with me? Where are you all going? မင်းတို့အားလုံးပဲသွားမလို့လဲမင်းတို့အားလုံးပဲသွားမလို့လဲ Where are you all going? Where are you all going? Where are you all going? I would rather stay here. ငါဒီမှာနေတာပဲကောင်းတယ်ငါဒီမှာနေတာပဲကောင်းတယ် I would rather stay here. I would rather stay here. I would rather stay here. I would rather stay home. ငါအိမ်မှာပဲနေချင်လိုက်တာငါအိမ်မှာပဲနေချင်လိုက်တာ I would rather stay home. I would rather stay home. I would rather stay home. What is your English level? မင်းရဲ့အင်္ဂလိပ်စာအဆင့်ကဘယ်လောက်လဲမင်းရဲ့အင်္ဂလိပ်စာအဆင့်ကဘယ်လောက်လဲ What is your English level? What is your English level? What is your English level? I'm a beginner. ကျွန်တော်ကအခုမှစတင်တဲ့သူပါကျွန်တော်ကအခုမှစတင်တဲ့သူပါ I'm a beginner. I'm a beginner. I'm a beginner. English is easy. အင်္ဂလိပ်စာကလွယ်တယ်အင်္ဂလိပ်စာကလွယ်တယ် English is easy. English is easy. English is easy. Do you think English is hard? အင်္ဂလိပ်စာကခက်တယ်လို့မင်းထင်လားအင်္ဂလိပ်စာကခက်တယ်လို့မင်းထင်လား Do you think English is hard? Do you think English is hard? Do you think English is hard? I have been learning English for 3 years. ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေတာ3နှစ်ရှိပါပြီကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေတာ3နှစ်ရှိပါပြီ I have been learning English for 3 years. I have been learning English for 3 years. I have been learning English for 3 years. I have been studying English since I was in elementary school. ကျွန်တော်မူလတန်းကျောင်းသားဘဝကတည်းကအင်္ဂလိပ်စာကိုလေ့လာခဲ့တယ်
ကျွန်တော်မူလတန်းကျောင်းသားဘဝကတည်းကအင်္ဂလိပ်စာကိုလေ့လာခဲ့တယ် I have been studying English since I was in elementary school. I have been studying English since I was in elementary school. I have been studying English since I was in elementary school. I realized that he wasn't home. သူအိမ်မှာမရှိဘူးဆိုတာငါသိတယ်သူအိမ်မှာမရှိဘူးဆိုတာငါသိတယ် I realized that he wasn't home. I realized that he wasn't home. I realized that he wasn't home. I wish you the very best. ငါမင်းကိုအကောင်းဆုံးဆုတောင်းပေးတယ်ငါမင်းကိုအကောင်းဆုံးဆုတောင်းပေးတယ် I wish you the very best. I wish you the very best. I wish you the very best. Have a great trip. ကောင်းသောခရီးဖြစ်ပါစေကောင်းသောခရီးဖြစ်ပါစေ Have a great trip. Have a great trip. Have a great trip. Have fun. ပျော်ရွှင်ပါစေပျော်ရွှင်ပါစေ Have fun. Have fun. Have fun. Have a good time. ပျော်ရွှင်စရာအချိန်ဖြစ်ပါစေပျော်ရွှင်စရာအချိန်ဖြစ်ပါစေ Have a good time. Have a good time. Have a good time. Where do you work? မင်းဘယ်မှာအလုပ်လုပ်တာလဲမင်းဘယ်မှာအလုပ်လုပ်တာလဲ Where do you work? Where do you work? Where do you work? I work at an office. ကျွန်တော်ရုံးတစ်ခုမှာအလုပ်လုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရုံးတစ်ခုမှာအလုပ်လုပ်ပါတယ် I work at an office. I work at an office. I work at an office. My job is boring. ငါအလုပ်ကပြင်းစရာကောင်းတယ်ငါအလုပ်ကပြင်းစရာကောင်းတယ် My job is boring. My job is boring. My job is boring. I love my job. ငါအလုပ်ကိုငါကြိုက်တယ်ငါအလုပ်ကိုငါချစ်တယ် I love my job. I love my job. I love my job. I work from home. ငါအိမ်ကနေအလုပ်လုပ်တယ်ငါအိမ်ကနေအလုပ်လုပ်တယ် I work from home. I work from home. I work from home. This is a really nice house. ဒီအိမ်ကတကယ်ကောင်းတဲ့အိမ်ပါဒီအိမ်ကတကယ်ကောင်းတဲ့အိမ်ပါ This is a really nice house. This is a really nice house. This is a really nice house. I really like your house. မင်းအိမ်ကိုငါအရန်ကြိုက်တယ်မင်းအိမ်ကိုငါအရန်ကြိုက်တယ် I really like your house. I really like your house. I really like your house. What do you think?
မင်းဘယ်လိုထင်လဲမင်းဘယ်လိုထင်လဲ What do you think? What do you think? What do you think? You're right. မင်းမှန်ပါတယ်မင်းမှန်ပါတယ် You're right. You're right. You're right. I don't agree. ငါတဘောမတူဘူးငါတဘောမတူဘူး I don't agree. I don't agree. I don't agree. I disagree with you. ငါမင်းကိုတဘောမတူဘူးငါမင်းကိုတဘောမတူဘူးငါမင်းနဲ့တဘောမတူဘူး I disagree with you. I disagree with you. I disagree with you. You couldn't be further from the truth. မင်းအမှန်တရားနဲ့ဝေးဝေးနေလို့မရပါဘူးမင်းအမှန်တရားနဲ့ဝေးဝေးနေလို့မရပါဘူး You couldn't be further from the truth. You couldn't be further from the truth. You couldn't be further from the truth. The truth is, I don't really like traveling. အမှန်ကငါခရီးသွားတာမကြိုက်ဘူးအမှန်ကငါခရီးသွားတာမကြိုက်ဘူးတကယ်တမ်းတော့ငါခရီးသွားတာမကြိုက်ဘူး The truth is, I don't really like traveling. The truth is, I don't really like traveling. The truth is, I don't really like traveling. I can't read your mind. မင်းစိတ်ကိုငါမမှန်းဆနိုင်ဘူးမင်းစိတ်ကိုငါမမှန်းဆနိုင်ဘူး I can't read your mind. I can't read your mind. I can't read your mind. I don't know what you want. မင်းပါလို့ချင်လဲငါမသိဘူးမင်းပါလို့ချင်လဲငါမသိဘူး I don't know what you want. I don't know what you want. I don't know what you want. We need to call a taxi. ငါတို့တက္ကစီခေါ်ဖို့လိုတယ်ငါတို့တက္ကစီခေါ်ဖို့လိုတယ် We need to call a taxi. We need to call a taxi. We need to call a taxi. Could I borrow your cell phone? မင်းရဲ့ဆယ်ဖုန်းငှားလို့ရမလားမင်းရဲ့ဖုန်းငှားလို့ရမလားမင်းရဲ့ဖုန်းငှားလို့ရမလား Could I borrow your cell phone? Could I borrow your cell phone? Could I borrow your cell phone?